rumah panjai kitai. Ya, kitai betemu baru bala mayuh peninga mayuh aku meri basa lalu pia mega aku meri selamat mantar gawai sehari tu nya 30 hari bulan lima jalai pagila lusa kitai begawai. Tang ingat ke munyi ku aku nama aja kitai ke begawai kitai tu enda dasuh orang kelalu rami ketegal penyakit dunya covid 19 tu. Semina tak disebut jaku nyadi tak ngudah ti ada meh tu anang enda aja. Kinya ku iya laban iya ka beguna agi yang tadi pengerai kitai seput kitai ukai ngira kitai ke rami baka taun ke udah-udah. Au munyi ku orang putih forget about the past okay look at the future. Nya alai aku arap ke kita nya tadi belalau ke jaku nya. Udah maya utai nadai ngachau kitai ila kitai begawai baru. Nya kenang sigi ta budaya main kitai Iban. Okay nyadi ka sekali tu beserimbai enggau pengawa kitai ke mantar gawai 30 hari bulan lima tu. Aku mai ke kita siti cherita ke dikumbai Manang Dayang. Au sebedau aku nusi tu ke ujung agi dah aku enggai enda becherita dulu da ngenang pasal cherita Manang Dayang tu. Cherita Manang Dayang tu mayuh orang ke nemu pasal cherita tu. Tang meh siti ti ke nyelai ngan tadi cherita sida tu nadai sebaka endur iya dini alai manang tayang tu ke bendar. Sapa ke nurun ke manang tayang tu. Tang nama manang tayang tu sigi ditemu kitai Iban lalu cherita iya. Ke ngasuh iya tebilang nya deka dikenang kitai ba program pengingat tuai kitai tu. Nya alai ngagai kita ba mayuh bengkah endur di serata menua Sarawak tauka dini-dini endur ke ninga ke pengingat tuai kitai tu aku tu nusi kita manang tayang. Nyadi enti nyema iya enda sebaka enggau enggi iya ke temu kita iya ke ditampung kita ari aki ini kita munya. Kita nya tadi anang mantah ngi orang ke didinga kita tu. Kita tau ngirum ke cherita ngi kita nya ngagai aku lalu ti bisi awak ila aku nusi ari YouTube ba RRPK kitai tu. Ok pia ku iya. Lalu siti agi nya tadi mayuh orang madah ka entayang tu nya sebedau iya ke nyadi manang nya bisi ngumbai iya indu. Bisi ngumbai iya lelaki. Ditu iya bisi bebida lah. Kelimpah ari uhh endur iya dini cherita tu ke amat nyadi. Mayuh ngumbai iya manang tayang tu indu mayuh ngumbai iya lelaki. Ok nyadi aku enda ngasuh kita ngemana ku utai tu tak dinga ke aja cherita. Nyadi cherita iya sebaka. uhh Cherita manang tayang tu sebaka. Laban pengujung jerita tu iya ke belian ke dalam ai kian ke pulai ari nyin uhh nya dia endur cherita tu sama besatup enggau pangan diri. Ok ya entu kita diatu nya enda sabar ka ninga ka cherita manang tayang kitai ka sekali tu. Nyadi cherita tu nya diterima aku dalam taun. 1981 munya. Uhh mayuh kita mayuh meda da sekeda nih. Tang bisi ga udah tau kai nya baru tentang lang kini baru tau ngerayap kini baru tau dek nyila kini sekeda ari kita. Tauka kita nya baru udah kela-kela demalam kini kita kada dalam uhh bulan uhh lima dalam taun 1981. Nyadi ketu ku cherita manang tayang tu ka dikirum ka Nyawai anak Randong suba iya nya gawa ba uhh Lembaga Kemajuan Tanah Sarawak di Miri. Tang diatu enda nemu meh dini endur kaban kitai tu au. Ku arap iya nya agi bedau begulai ngan kitai lalu ulih ninga ka cherita tu kedua kali. Suba iya didinga ka ari radio tang ke sekali tu iya didinga ka ari radio telefon ari YouTube au. Ketu ku cherita iya nitih ka pengingat ka da pansik uhh inchi nyawai anak randung tu. Nyadi manang tayang tu endang bansa Iban sigi Iban meh iya. Lalu asal menua iya di Lubok Antu uhh dinga kita nyadi tu nya basal berasal ari Lubok Antu tu. Nyadi enti kita ke ba endur bukai nya bisi nemu manang tayang tu ba endur bukai. Nemu nya baka ni enda kini banding ka cherita tu deh au asal iya da Lubok Antu. Nyadi kenyau iya ari iya mit deh entayang tu nang iya nembiak ka manah pendiau likun pendiau nelap sereta enda kala belaya enggau orang bukai. Nyadi lebuh maya nya kitai sama bela nemu cherita tu ratus taun udah dini bisi derisa, dini bisi dutur, dini bisi klinik neh. Endang sigi nadai sekali. Nya alai enti orang nya bisi sakit tabin birin bansa utai nadai ke bukai lalu Tampa mua manang lebuh nya orang ke tau begama, orang ke tau besudi, orang ke tau belian ooh balat enda diguna deh. Nyadi kebuah ku nemu tu laban apai ku empu nya endang manang. Kadang-kadang buti kena tiap lemai iya uhh bai orang kiya bai orang kiya tudah tuai. Begama tu nya sigi main iya nya mimit mimit pedih patung pedih sepah pedih punggung pedih pala haha. Sigi manah digiga ngama muai utai ke ngachau pemedis kitai nya tadi. Pia ku iya bisi utai nya tadi setuju senutuk ga au betul ga udah ke digama nya tadi tau te nadai ga penyakit ne. Enda patut orang nya tadi ngaga diri ne enda pia ku iya. Diatu pen kadang ti manah nya agi sidi ne baka ke diatu tadi iya enda sigi landik begama. uhh Landik bebabut ku orang nya. Nah jaku bebabut tu jaku kena kitai ba manang tu. Iya ke nemu mabut penyakit ke ba tubuh kitai nya tadi. Ngena jari iya. Nya alai enti utai nya amat da kachau antu babas munyi ku orang utai ke jai. Kadang-kadang amat tu baka ke muai empeleman ga sida manang tu. Nya meh laban aku empu udah meda utai tu dah dikereja apai aku empu. Nya alai enggai nyadi dikumbai bula utai tu. Udah nya tadi nyu hari siti peda gerai orang nya nadai runggu agi ka. Udah ke dibabut iya digama iya au dipesudi ke iya. Nya alai kitai nyu diatu kitai berunding da baka ni ko kuasa sida manang tu. Sida iya nemu ngereja utai nya. Meh panjai jerita takun musi ngagai kita da laban aku empu ampit meda sida apai ku tu suba bebangun. Bebangun tu nya stage keterubah iya sida iya nya masuk nyadi manang. Ok lengka ke nya ujung nyuna cherita manang tayang tu lagi. Nya alai munya ne endang sigi baka nya meh munyi aku tadi ne. Jalai orang berubat da iya sigi ngena manang. Tau enggau baka gaya penyakit. Ti iya semina pansa utai dia da manah nya begama munyi ku aku tadi. Begama udah nya iya bebabut sekali ke nya ulih uhh babut iya ngena jari iya tauka enti utai nya bisa agi utai nya nyu lain agi ga jalai manah tu ngubat orang nya tadi. Nya alai entayang tu endang iya bisi bendar nama nya penyiru. Penyinu ke orang ke sakit. Tang iya nya nadai jalai nulung ngeraika penyakit orang nya. Entayang tu enda nemu nama kebuah runding iya tumbuh tak bebiuh kiya ti iya nya tadi. Endang sigi udah ajal iya meh nya ka nyadi manang. Kinya ku nya tadi. Nya alai lebuh iya nyau bujang entayang enda mega berati deka bebini laban tuju ati iya endang deka nyadi manang. Baka baka orang ke nyadi paderi diatu nya ku aku inya paderi ari gerija Roman Catholic dah. Ukai ukai gerija bukai tu laban iya ketemu aku semina kami ari gerija Roman Catholic uhh paderi nya tadi enda bebini. Tang ari gerija bukai sida iya bebini. Kinya ku nya. Nibuh kitai bekelikuh kinya au nya gena sigi udah uhh atur iya bansa nya. Bisi kebuah iya meh nya tang aku nyunggai nyelit nyelepak nya ditu. Ok nya alai kebuah iya kena bini laban iya tu tadi endang sigi tuju ati iya sigi ka nyadi manang laban enti iya bebini lagi enggai ke nya ngiruh iya agi nya kini ke nya ku reti iya tadi. Agi ga menya semua manang ke lelaki endang enda tau bebini. Pia iya kini. Nadai ke tu datai ba uhh pening aku ba penemu aku. Lalu iya ke indu enda tau belaki. Nyadi kebuah iya pia laban manang ngaku semua orang nyadi ke anak sida iya. Lalu barang maya orang ngambi sida iya belian sida iya endang enda tau enggai. Mesti enggau orang ke ngambi sida iya belian nya tadi. Ya tu bisi lebas mimit ke tu dah laban asai sepi aku laban aku nya meh ke begulai enggau ba kami serumah mayuh amat manang maya nya. uhh Agi rumah lama kami rumah panjai kelia aku tu agi ngingat lalat munyi ku orang deh lebuh maya sida apai ke bebangun suba. Rumah kami engka bisi 40 pintu pelaba ku. Iya 40 pintu nya bisi sepuluh iku manang dia. Nah perasa kita meda. Nya alai sida tu tadi mayuh sida iya udah sida iya bebangun lalu sida iya nya tadi uhh reti jaku kitai diatu nya baka orang ke peresa nya udah pas dah sida iya nyadi manang nyu tau nyadi manang dia sida lalu berengkah da ambi ari kiba kanan sida iya. Amat munyi ko penulis tu tadi iya nya inchi nyawai anak randung tu. Orang ke nyadi manang sigi enda tau enggai enti orang beguna ke sida iya. Keba orang ngambi sida iya, ngambi sida iya, nganjung sida iya pulai. Au. Kenyang ku nya. Tang bisi ga sekeda manang. Kami serumah empu ke tu manang tu tadi. Enda agi nyengala tuai manang. Tu nya ka Anu manang siku tu tadi nya kekadang iya nya ngumbai diri au enda manah ke nyap meku iya mayuh agi ngiya ke enggai deh enti orang ngambi iya sepuluh kali au mengena menujuh kali nya sigi madah kediri enda lantang iya ku iya. Tang udah orang nya pulai tadi lalu lekah lekah iya ketawa nih. Eh ku iya. Enda amai belian semalam malam malam apus ku iya. Nya enggai nyadi enda bula pia ku iya nya tadi. Ari nya iya tu lalu deh titah kami sida iya manang sama manang lalu ngumbai iya manang bul ngi lepa deh. Agi agi ingat amat ku ke manang tu. Iya laban iya ke selalu bula uhh Nya apai suba deh seruai ke selalu betundi. Oh manah bul tauka oh bul iya nya tadi iya ka iya nyaut lalu ra rising iya ketawa da kangau ke diri tadi. Nya mih ulah manang tu ku aku dah. Tang bala manang bukai nya tadi aku temu aku nya jarang jarang tunggai da ambi orang laban sida enda sigi udah besumpah enggau yang sida iya enggau petara sida iya ti orang nguna sida iya sida iya enda tau enggai. Laban nya endang sigi pengawa sida iya udah diberi kuasa ari Yang ari Petara sida iya empu. Kuasa diturun ngagai sida iya dikena sida iya belian dikena sida iya ngidup ke seput orang. Ukai main-main ne pelian manang tu anang macham kita. Au ti udah besai amat deh datai ke nya nyau bepancha ke orang. Au nyau. Kin ke ngagai baru rumah kin meh iya nangkap semengat semua Nyau bepentik meh nya nyau ngena pentik meh nya tadi tikau ke pentik kin ke tanah ke ke kena muru antu nya tadi. Besai pengawa nya. Nyuka baka bala lutur ka operation ba sepital nya diatu enam macam kita. Tang diatu nadai pelaba aku dah enda nemu meh laban aku tu penyu jarang diau da menua pesisir ba rumah panjai enda nemu. Iya ba menua kami nadai agi tang ba menua bukai enda nemu mega aku jauh-jauh din dulu sungai lapai nadai dah. Manah kena sigi manah agi uri ku jaku orang diatu dah ukai manah tiru-tiru. Okey enggai enggai nyadi enda mayuh utai da selit ke ba manang tu laban uhh lebih ari agi kita ke nembiak enggai kita tebengap-bengap ne enggai ku orang nyebut pasal pengawa manang lebih agi uhh baka nembiak kitai ke ngambi peresa diatu nya ba kertas peresa jaku Iban nya kada ne bisi diselit ku orang dia. Engka te padah ke ruji rintai ke lima iti macham pengawa iya ke dikereja orang ke nyadi manang. Nah kati ku nyaut nya. Ada hangap-hangap bengap-bengap nembiak jamai nya enti anak nemu basic pengawa manang tu tadi. Okey nya alai uhh lekat dia belama aku tu au ba utai nya tadi. Nya alai agi nyau ngenang uhh entayang tu tadi dah nya meh iya tu sigi enda bebini laban tuju ati iya. Iya nya endang sigi ka nyadi manang. Baka nya orang kelia. Orang ke nyadi manang enda tau bebini enti iya lelaki. Enti iya indu sida iya enda tau belaki. Pia ku iya. Nyadi lebuh iya nyau udah nyadi manang entayang tu tadi bedau puas ati iya. Laban antu enda meri iya ubat dikena iya belian, dikena iya ngerai ke orang ke tabin. Ubat iya ke manang tu mayuh perengka ubat iya enam macam kita. Ti kita meresa utai dalam lupong sigi mayuh kerato utai dia batu-batu macam-macam utai nya dia dah. Tang ingat kita ti baka ngapai ku suba enda dasuh iya tilik lupong nya. Sigi bisi penti nya. Ti ka meda utai dalam nyin asuh iya empu mantai ke tauka keruk kitai ngena jari nyadi nuan nya tadi anang merening utai ke dalam lupong ti. Pia ko nya tadi. Nyadi nadai entu kebuah ke besai asai sepi ku sebut iya semina iya mali dom anang malik utai ke disimpan ku dalam lupong ku nya. Tang jangka jangka aku mayuh orang nyebut nya tadi mali rabun ku orang ti kitai nilik utai ke disimpan manang ubat ke dalam lupong sida nya tadi. Ke nya ku iya. Nya alai inya pulai ngan tayang tu tadi iya nya nadai diberi antu ubat kena iya belian kena iya ngerai ke orang ke tabin. Nya alai sepi diri uhh baka nya tadi dia deh manang tayang tu nyau berunding iya ka nampuk iya tu tadi. Nampuk ngagai petara lebih agi ngagai petara menang ngambika iya tu uhh dibagi antu nya ubat kena iya belian ngidup ka seput mensia. Nya meh tuju ati akan nampuk nya tadi. Nai iya nyangka icha ka antu nya kasih ke iya meh sinu ke iya meh meri iya pengaruh meh nya. Pengaruh ubat manang meh nya reti iya ukai ukai pengaruh kena bebunuh kai semua. Nya alai iya lalu ngasuh indai iya nyendia ka perengka piring dikena iya nampuk. Indai iya enda ga beleman lalu nitih ka utai ke dipinta entayang nya tadi ke alai iya nyemadah kediri ka nampuk. Laban iya nemu entayang tu bisi utai ke juluk dalam ati iya din lebuh ke nampuk nya dah. Nyadi iya ke nurun nya malam hari enda bebaju ku cherita tu eh. Lalu nadai mai utai bukai kelimpah ari perengka piring iya ke ditungkus iya ngena daun biru. Iya perlu merau. ngagai Lubok Batu ke ari ili rumah sida iya. Datai ba pala lubok nya tadi iya perlu sangkai tanchang ke perau iya perlu niki ke pantai lalu muka tungkus piring inya. Udah nya tadi piring perlu dibantai ke iya engkah iya dia bemuai dia. Udah nya baru entayang tu lalu besampi. Sampi nya malam hari iya ke besampi nya tadi ku jerita. Nya alai udah iya nyebut ooha ooha tu nibuh meh kitai ngangau ka ooha tu neh au sebaka magang kangau ra ooha tu tadi. Au udah nya baru iya nyebut tadi undi kita petara aki petara ini kita petara apai petara indai kita keling kita bungai nuing kita laja kita bungai jawa kita gerasi tuak tui. Aku tu nya ukai ngangau kita ngapa ngangau kita pia aja. Aku tu sedia enggau piring enggau ading enggau tengkira enggau reta enggau penganan enggau penyaran enggau rendai enggau penyarai enggau letup enggau pulut. Aku minta kita meri aku pengaruh gemar tubuh ubat serangkap genap batu penulap buah janggat laban kami anak mensia tu. Mayuh gelana ke sakit ke lengit ka pedera iya ke renga bansa utai enda nyamai. Nyalai ngena pengaruh ke diberi kita nya aku tau ngubat ngerai ke kami anak mensia laban kami nadai jalai bukai kena kami ngerai ke diri enti enda ari ubat ke diberi kita. Pia ku sampi entayang tu tadi. Enda panjai genteran sampi nya. Nadai entu macham ke nya ngiya nya tadi deh. Tau kita ninga nih. Nya alai ku cherita deh tak bedau tentu nyengala pos sampi manang tayang. Dia dia tak lalu luput nih. Iya asai kena diau dalam babas agi. Tang meta asai ke semak rumah orang iya nya tadi. Jalai nuju ngagai rumah orang nya da peda iya luas tawas rurus jalai nya. Tak nadai meda siku mensia iya bejalai nengah jalai nya tadi. Taja jalai nya luas besai. Nadai orang da peda iya. Siku iya aja ke bejalai getik-getik ngan jalai nya. Nya nya iya perlu bejalai nuju rumah orang ke dipeda iya tadi. Baru ka nunjan kaki tangga iya. Tak tekenyit iya ensepi diri ti paut orang ba tandan bau. Aki tuai ke maut iya tadi peda iya. Dia orang tuai nyelu bejaku. Ooh anak deh niki rumah retu entayang enggai ke nuan deh tunggu orang nemu deh. Tambah mega orang ke empu rumah tu mangah endar ah. Enggai meda mensia. Orang ke empu rumah tu uchu enda tau enda makai siku anak mensia sekali setaun nemu deh. Maya anak bulan. Nyadi atau anak mensia nya dikena sida iya begawai, kena sida iya belajar bekuntau, belajar bepencha lalu atau anak mensia tau ke pengelampas ngasuh sida iya sikar sereta kering. Enti udah dilulap tuai guru sida iya enggau leka mata ikan juak. Enggau buah kayu anak ampang sebayan. Aku nemu bekeni ko enti ka dikumbai kayu anak ampang sebayan tu mesti nemu kita. Kita ke ninga cherita tu. Pia ko apai tuai ri nya tadi madah ke iya udah ke maut bau nya tadi. Enti apai tuai nya nadai udah meh iya niki tangga nya tadi. Oh ninga munyi nya tadi manang tayang lalu nyurut kediri iya. Da nya tadi iya perlu bejalai nunda udi aki tuai nya tadi. Lebuh ke derentu jalai dia da seduai iya enda putus-putus berandau enggau pangan diri. Aki tuai nya pan lalu madah ke nama diri manang Gelanyang ngagai iya. Manang dinya tadi deh. Uhh kala kita ninga orang ke tuai-tuai lebih agi sida ke nyadi manang nyebut manang gelanyang. Bisi ah tang enda ingat bekeni ku gaya pengawa manang gelanyang tu. Nemu inya raja manang kana nemu kitai au. Lalu iya madah diri baru pulai belian ari menua Raja Naga. Laban anak Raja Naga ke bujang nya baru pulai belelang ari langit. Raja Naga ke ngambi iya belian nya tadi ngambi ka ngempuru ka semengat semua sida sebilik laban ne lama udah beserara. Pia ku nya. Lalu tambah mega Raja Naga tu ngasuh Manang Gelanyang tu tadi ngabas semengat anak iya nyangka tak tinggal di langit din iya kalai iya belalang suba. Dinga kita pemesai pengawa ke dikereja manang tu tadi nih. Diatu ulih lutur mija nya. Ini nya udah ka tu gaya chara budaya tradisyen kitai agi kelia nih. Nyadi au sapa orang ke empu menua tu deh. Pia ku entaya nanya aki manang gelanyang nya tadi. Eii ucho tu meh menua ke dikumbai orang nya tadi menua rendam dalam liu mabu sagam sebulan enda tembu. Menua bunsu jagu puntul iku rabing berenang. Pia ku saut gelanyang nih. Nemu kita bansa orang ke empu menua nya tadi nitihka nama iya ke disebut Manang Gelanyang tu. Ya. Menua rendam dalam liu mabuk sagam sebulan enda tembu. Menua bunsu jaku puntul iku rabing berenang. Nemu kita nya nih nya menua baya reti nya tadi neh. Nama bisi rabing nya sigi baya. Jaku endang sigi baya. Nya alai kitai nemu nya menua baya. Nemu ke nya dalam ai nemu ke nya dini enda nemu kitai. Tang ga nya nitih ke padah uhh manang uhh gelanyang nya tadi. Un ninga munyi nya dia di manang tayang tenyu berasai takut iya. Apo nasib endar aku betemu dia tadi ati. Pia ku iya nganu manang gelanyang. Ti enda pia tentu udah mati aku dibunuh orang di rumah nya tadi. Ku iya neh. Ya. Nya alai gelanyang pan lalu madah ka kebuah orang nya nadai da peda orang ba rumah nya. Benung belian kanak tuai rumah sida ke sakit pedis rekung. Ti nuan niki tadi tentu deh ditunggu orang nemu deh laban nya sigi penti sida iya. Udah nya baru orang nya ngurung di nganti ke kena orang begawai. Pia ku Gelanyang madah ke Entayang dalam mimpi iya tu. Nemu meh mimpi ke udah ke nampuk udah ke bebiau tadi dah iya nya terlalu luput rebah luput ba endur iya ke bebiau tadi. Okay umbas ne endur kitai ngetu nangka tu dulu. Ba tusun ke satu kitai ninga ka cherita manang tayang. Ya kati ko iya ketemu kita dah. Iya ka ditusi aki ini apai indai kita tauka orang bukai ba menua kita munyi pengengkah jerita entayang tu. Ka ngujung ke alu nyadi manang. Nyadi tu nya tadi jerita enggi sida ari Lubok Antu. Nitih ka di tulis tauka da pansik uhh kaban kitai tu iya nya nyawai anak randung. Au. Ku nangka tu dulu lalu kita da pelaba ku pan uhh nyum berunding untak kitai dian nadai utai bukai nyau ngira iya ke pegila iya ke lusa. Tang nya meh ingat anang enda ingat kita. Laban ne penyakit tu dah kitai tu ngenang pasal pengawa manang. Tang sekali ke manang kitai ke diatu nya ulih enda sida iya melepa kitai ari penyakit covid tu. Dini manang asal manang uri kitai iya ke ulih ngereja pengawa tu ngibun ngerengkun kitai nyaga kitai munyi ku aku melepa kitai. ari penyakit covid tu. Enti bisi naka nih manah endar nya. Nya baru manang kitai nya tau nyadi popular. Nya lebih agi ari bala sida duta iya. Tang bisi orang munyi ku aku bemimpi ne. Antu madah ka baka ni ku chara kitai ngiar ka muai ngesai ka penyakit tu. Bisi bisi orang udah madah ka aku. Tang pengasi utai nya kitai enda nemu tang kitai sigi besampi. Arap ka utai nya ngasi. Lebih agi aaa bala ke jauh din di meno ulu din tadi iya ke pedis ngedatai kediri ngagai nengeri ngagai klinik lalu terus ngagai sepital. Nya utai ke pedis kitai ke diau di meno ulu dulu dulu sungai deh. Nya alai arap ke bisi manang meh au ngibun kita nya tadi anang enda ngena chara diri empu. Au chara kita nya tadi nyaga ngemata kediri lebih agi kita sebilik bini anak kita serumah enggau semua kitai ke bansa Iban bansa Dayak tu. Okey mupuk dulu aku, aku meri aaa selamat gawai ngagai kita nya meh aku enda madah kediri nya ngabang laban kitai enda tau ngabang deh ku perintah. Semua bala tat ke meh ngirup ai pengayu irup ba bilik diri empu meh. Tak besampi meh kitai dia dalam ati kitai dian tadi nah minta diri gerai nyamai minta diri chelap lindap minta diri uhh macam macam meh sampi kitai ngiga penyenang uhh ngiga pelantang meh ngagai Petara laban kami tu. Pia meh ku kitai enda deka orang mindah enda deka orang misah jaga ke mata ke meh kami tu kami menyanak kami sebilik kami melaki bini pia meh ku kitai neh kita lebih agi nemu. Ok angka nya pesan aku ke sekali tu ngagai bala mayuh ba program pengingat tuai. Ruai rumah panjai kitai tu ari YouTube ka sekali tu. Terima kasih. Selamat mantar gawai. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak amai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk bidi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya.